Me soi maridat a Flavin. E après, s'es tornat a la retirada? E soi tornat a la retreta a Parlon. E nos podètz explicar un pauc çò qu'avètz fach dins la vida? Soi dintrat dins una gròssa boèta, dins una gròssa boèta d'electricitat al Monestir de Rodés. Cossí s'apèla? La CG2E Alstom, a l'epòca, e après, qu'es vengut lo grand grope Vinci. E de qué fasiatz aquí dedins? Oh, de gròsses establissaments, des ospitals, pas que de gròsses establissaments, dins tota la França. E ont sètz anat alèra trabalhar? A Tarbas, dins lo Pau, soi anat far una plataforma petrolièra a Pau. Perque i a de petròli aval? E non, mès la fasián en cala seca, e après partissiá en mer, en mer. Es vertat la legenda que quand òm trabalha sur una plataforma petrolièra, l'òm torna riche? Ah non, mès i soi pas anat dins la mar. E lo regrèti. Caliá partir tres setmanas. E trabalhàvem cada jorn. E aval a Pau, vos arribava de parlar patoès o pas? Oh non! Non, non, parce que i aviá que de franceses. E alèra, cossí avètz aprés a parlar la lenga occitana? E ai aprés lo patoès amb los ancians de Parlon. Quand èri pichon, lo dimenge sabiá pas de qué far, anavi veire los ancians de Parlon e parlavan que patoès. E a l'ostal, los parents parlavan pas que patoès. E quand anàvem a l'escòla de Parlon, se fotiá de ieu quand parlavi patoès. Per çò qu'èretz lo sol a lo parlar? Oh non, mès la mestressa voliá pas que lo parlèssem. E alèra, de qué fasiá se lo... E fasiá rigolar tota la classa. E per vos, aquò èra vergonhós? Ah ben, aquò èra... Non, èri pichon, me'n rendiá pas tròp compte. E i aviá maites joves quand même que lo parlavan dins lo vilatge? Ah, oh, pas gaire. Sètz estat lo darrièr? Non, non. Non, mès bon. E a l'escòla, caliá pas tròp parlar patoès. E la mestressa, la mèstra d'escòla, se trufava de vos o de qué fasiá? Ah non, non, mès bon, fasiá rire, fasiá rire tota la classa. E los autres, de qué ne pensavan d'aquò? Parlavan pas, lo parlavan tanben, lo patoès? Mès, oh, mès quand sabiá pas un mot en francés, lo parlavi en patoès. Ah. E avètz d'exemples per... Oh, un mot que vos tornava pas? Coma quand soi partit al licèu Fabre, aviá pres en premièra lenga l'espanhòl, e quand sabiá pas un mot en espanhòl, te fotiá un mot en patoès. E avètz un exemple? Oh, me'n soveni pas, mès bon. E aquò marchava? Ah non, aquò marchava pas. Lo professor se'n trachava? Oh, se'n trachava, oui. Ah. Pensatz que aquò èra per çò que mestrejavetz pas plan lo francés? E ben non, a Parlon aviam pas una mèstra terribla. Ah, lo problèma èra la mèstra. E oh, ah, oui. E cada còp que tuavan lo pòrc, la mèstra èra invitada. E l'après-miègjorn aviam quartièr libre. A l'ostal? A l'escòla. A l'escòla? E oh. E fasiatz lo present? Li balhavetz lo present o... Ah, ben, los parents li balhavan, sai pas, aussi, li balhavan un present. E de qué èra aquò? Mès aquò èra un pauc portat sus la chopina. Qual, la mèstra? Ah, oh. Ah, oh. Cada còp que partissiá dins los ostals, que mandava lo pòrc, l'après-miègjorn fasiam pas res. E quant i aviá de... Oh, èrem pas nombroses, èrem uèch o nòu. Pas mai. E après, l'escòla s'es barrada. E fasètz una diferéncia entre lo patoès e l'occitan? Aquò es pas parelh, aquò es pas parelh. Nautres parlam, aquò es lo patoès. E... Aquò es lo patoès, la lenga d'òc, aquò es pas tot a fait parelh. Per ieu. E de qué ne pensatz, d'aquela diferéncia? Ieu agachi la television, me soveni pas quand es, quora aquò es, mès i a de mots que comprenem pas. Ah. Aquò es lo Non, quò lo dimenge surtot temps, non, que lo dimenge matin. I a una emission, oui. Ouais. E seguissètz aquelas emissions? Oh, ben, si, si, les escoti, si, si i soi, si i soi pas. Bon. E ara s'ensenha la lenga d'òc, s'ensenha l'occitan o lo patoès, coma volètz. Mès ieu arribe pas a la pòrre legir. Ah. Aquò ei pas... Ni mau dins lo... Legirai tres mots e pièi me soi blocat. Ah. E ara s'ensenha, de qué ne pensatz d'aquò? Ieu pensi que aquò durarà pas un briu. Los joves se'n foton d'aquò. Parlon pas que francés o anglés. E aquò vos arriba enquèra de la parlar dins la familha? Amb los ancians, amb André o des ancians de Parlon. E es que tot aquel environament francés, tot, la television, tot es francés, ara, a l'entorn de naltres, es que aquò vos a empachat de profitar d'aquela cultura que aviatz? Non, non. Ieu coneissi de tipes que parlan patoès, mès lo cal conéisser. E de còps, quand sortissètz de mots en patoès, los tipes rigolon, comprenon pas res e rigolon. E pensatz qu'aquela lenga pòt morir? Morirà pas, mès augmentarà pas. I a quicòm a far per la salvar? Sai pas, ieu sai pas. De qué pensatz dels enregistraments que fasètz uèi? Dins 20 ans, belèu i aurà pas pus degus. Bon, ara anem parlar del Segalar. De qué es per vos lo Segalar? Vos que avètz viscut aval a... Oh, ben, lo Segalar, ieu, quò sonha sus aquò. De qué fa la particularitat d'aquel país? De qué se trapa pas endacòm mai? Oh, sai pas. Lo Segalar, lo Segalar, aquò ei la region de Barracavila, Requistar, e entrò el pont de Granfèl, Boissy. E belèu, a la limita, aquò ei la Barraca, e encara qu'aquò ei l'autre costat, aquò ei lo costat de Vilafranca. E per vos, ont es la capitala? Del Segalar? Oh, aquò ei, ieu cresi qu'aquò ei Cassanhas, o... Ah. E sètz estat jogaire de quilha? Si, oui. Podètz explicar un pauc cossí se fasiá lo jòc aquí? Ieu l'ai pas conegut, mès a l'epòca, las quilhas se jogavan dins de camises. I aviá pas de terren de quilha, coma ara. E a Parlon, ieu me soveni que las quilhas se jogavan a la Crotz, aval, sus la rota godronada. E après, i a eu de terren de quilhas que se son fachs un pauc pertot. E voilà, e ara lo nivèl es montat, e ieu i ai jogat de l'atge de 18 ans a ara. E fasiatz de competicions? Ah oui, oui. Nos podètz explicar cossí aquò èra organizat un pauc? Ah ben, cada club organizava una mancha, e i aviá uèch manchas. Après, i aviá lo campionat de França e la Copa de l'Avairon. E aquò se disputava, e quand plaviá, nos caliá anar al quilhadròm, a Campuac, o alara a Tremolhas. Mès bon, existava pas a l'epòca, se quilhadròmes. Aquò venguèt en quina annada, a peu près? Lo quilhadròme? O lo premier, sai que n'i a una vintena, una 20 o 25 ans, e Tremolhas, n'i a 3 ans, o 4, 4 ans, o 5, o 5 ans, segurament. E nos podètz explicar un pauc lo biais de jogar, cossí se... Aquò, i aviá, començam a jogar amb una bola a 1 mèstre, pas que la bola, ne cal tombar lo maximum. Après, a 5 mèstres, caliá tombar la bona, aquò èra aquela del mièg, e sinon caliá tornar passar. Sinon, quò fasiá bufa. E après, a 10 mèstres, ne caliá una bona o doas, a 15 mèstres, una, n'impòrta laquela, e a 20 mèstres, n'impòrta laquela. E après, totalizavan cada còp. E quò fasiá una partida, lo bon soaire arribava entre 50 e 55. E cada quilha a lo mème nombre de punts, o una quilha... Ah, mès aquò èra las quilhas tombadas. E caliá ajustar la quilha soaira. E i aviá de campions dins la vòstra equipa? Oh non, non, mès aviam pas la plus gròssa partida, aviam fait 613. E èrem tresièma de l'Avairon. Mès quò fa un moment, aquò. E i aviá una equipa qu'èra mai renomada dins lo sector que una autra? Oh, ben, i aviá Magrin. Ah, per de qué Magrin? Ah, ben, parce que i aviá de joves, Magrin, i aviá Lunèl, après Sebasac, e après, me cal èsser jove per jogar los premièrs ròtles. E ont sètz anat jogar lo mas luènh de Senta Jaleda? Ah, ben, a Senta Genevièva. Dins lo Nòrd Avairon? Dins lo Nòrd Avairon, aquò èra tot l'Avairon. Aquò èra un campionat? Campionat, oui. E i aviá de mai de monde que ne jogava dins lo vilatge? Èretz nombroses? Ah ben, ieu ai començat a Magrin, après soi partit a Flavin, après soi partit al Pibol, e après ai arrestat. E i aviá de filhas tanben que jogavan? Ah oui, ai una bèla filha que ièr èra partida a Golinhac. Per far una partida? E per far lo campionat de l'Avairon. E aquò s'acabèt ièr. E dimenge que ven, i aurà las excellenças, enfin, los melhors. E ont se fa aquò? Ah, o sai pas, aquesta annada ai pas tròp seguit. Aquò, me demandi s'aquò se fa pas a Magrin. E se ganhava d'argent, se jogava d'argent? Non, se ganhava pas res de tot. Preniam la glacièra, èra una equipa de còps, èra una vintena, e a miègjorn manjàvem sur plaça. E lo ser finissiam los rèstas. E i aviá de mèstres per vos ensenhar, o? Ah ben, i aviá dins aquel club, i aviá que de gars que nos aprenián. Èra aisit de... Eh? Èra aisit o... Èra aisit l'aprentissatge? Non, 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 non. Mès al debut, al debut, apreniam tot sol. Ah. Bon. E caliá prene una licença. E cal pas, la licença. Ah, oui, cal pas. L'argent lo cal ben manjar. Bon. E se fasiá de sortidas, enfin, de repais a la seguida de... Ah, si, si, se fasiá a la fin, fasián un grand repais. A la fin de la sason, de la sason. Aviá un nom, la solenca, o? Non, non, non. Un repais? Un repais. Bon. E lo nom de las quilhas, cossí avètz dit, i a la bola, la bola. La bola e la quilha joaida e puèi lo jòc. Lo jòc. E quant n'i a? E uèch que son quilhadas e mai la joaida, aquò fa nòu. Se tomba tot lo jòc, aquò fa nòu. E après se totaliza a la fin. I a un nom quand l'òm tomba tot lo jòc? Oh non, aquò es nòu. Nòu. Sul carton cal marcar nòu. E la bufa? E la bufa, aquò es zèro. Aquò es la bufa, aquò, a 5 mèstres cal la bona cada còp. Se que de non, e aquò fa bufa.